awuthunyelwa nakani hayi kaloku nono abami abathuma nje sinoyakho bathuma ulalisa nakulo msebenzi ina nini wandalisentoni uyakukuba uthi ndihleli andilinde imali kaSivuyile nanku kodwa ndiyaqala ndiyasebenza kutheni ke ngo benamabhongo omsebenzi nawe ndabona uphekile awuphangeli kaloku wena ube uphekile ungaphangeli ube ndipheka ndipheka ii-noodles bendizitya phaa ndenza ii-noodles ndibanisa nefish ndibanisa ubrown john bendisitya apha ingqofu yantoni ngoba umthetha ngayo noodles fish brown john ubudla ubuqwele mama uyayiva uyayazi naye uthi nemabhongo ukwazi ubuya ixesha emsebenzini ndilungile uzopheka wena uhlela ukuthini sizokuhlinza le nto uzohlala wongiwe wena njengoba uhleli wena njengoba wathi uhleli ndihleli njengoba ndihleli bo ixesha uhlwe kangaka abucimba umsebenzi onjani uyenza bendima ngokwane ngidlule kumatsawulana umatsawula ibelo update uba kwenzekani ngomsebenzi yabona ke mama bendalisho andaba ndathi akayisebenzi madoda yini into lehle ndanyusana ndehlisana nawe nguwo nengxaki andikwazi xa ungamthatha ubhuti ngawusutsho uthatha imithwalo yakho ugoduke mama uyambona ke uyambona hayibo uyambona ke mama it's kak mari so right now